Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang di sarang Kang Cepi. Kali ini Kang Cepi mau makan nasi goreng sama di sini banyak menunya. Ada eh, pare ya, sayur pare, ada jengkol, goreng jengkol, dan ini juga ada naon namanya ya, gorengan kalau di Jawa Barat, tapi di sini itu peye. Dan di sini ada minumnya juga, teh manis. Aduh, kayaknya nih sedikit gelap ya, mohon maaf. Kang Cepi langsung saja mau makan nasi gorengnya karena Kang Cepi di sini juga udah lapar karena udah malam ini. Oke, sebelum makan seperti biasa, Kang Cepi mau baca doa dulu. Baca doa mulai. Amin. Sebelum makan minum dulu. Aduh, mantap. Ini Kang Cepi penasaran sama jengkol gorengnya, udah lama nggak makan jengkol goreng. Kurang sini saya ini. Bismillahirrahmanirrahim. Maknya. Oke, mari makan semuanya. Makan. Bismillah. Ada yang lupa nih. Jeruk limau kita kucurin ke sini. Sini juga. Harum boy. Semua lah. Aduh. Sayur parenya ini masakan Kang Cepi sendiri ya. Tapi nggak sempat tadi mau di videoin masaknya. Jengkol. Daun pisang euy.
Ayam. Duh, sendoknya kecil. Lumayan masih banyak.
Udah banyak guys. Saya jengkolnya 2 lagi. Oke, akan kayak tadi dulu seadanya semuanya. Makan Kang, tangannya kok gerak. Oke, Kang Cepi sekarang makannya sudah selesai dan habis. Alhamdulillah sudah kenyang ya. Tadi makan nasi goreng sama sayur pare dan juga ada jengkol goreng sama peye teri. Oke, sekian video makan kali ini. Semoga kalian terhibur dan jangan lupa untuk like, comment, dan subscribe. Kang Cepi mohon pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.